Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Februari 2021. Añí Nur Fattarkilla Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé tin olor babote dusára motta hotá. Bormar pablik endila durot tala zargói, tará taredde, tará ziter buliyóre, ze maçot asé, íte hoói nofaré, zitor honnúa. Kiyólla, maçot asé de, ze hórtal gorér, híte hórtal gorát táigiyói, sendafra gorát táigiyói, ziter honnúa te hoói nofaré, lekin duniya olaye hoói faré, ziter de íba. Duniya olayó ítarar fóti, hontarar fóti, ze tará niki hórtal gorér, sendafra gorér, hítarar fóti. Kiyólla ítara hoódde ki añára hókkor uore sendafra gorídde, uitará yó hókkor uore ítara sáñt dedde. Fóti fóti ítarattú diyán corot, ítara lidaroré eri don, tinnán corot, tará lidaroré eri don, ar dase dunú lidaroré eri di, tarár dimokresi taráre firai don. Tará magedde híyan uddá golot. Cis híyan ziyán mager híyan golot. Dimokresi íba ítarar noó, íba militari dimokresi. Taráre tarár netaye zodi se híkka buzái nodito, tará yían cis yían nomagito. Híba militari dimokresi, militariye endila dimokresi banai diyé de, híba decóittaye buzedde ki NLD dimokresi parti. Decóittaye buzedde NLD dimokresi parti, híbaye decór mazé dimokresi ain solaibó de, íbaye faile, ítarar hókumot táile. Lekin pichle 5 sal jo geya, 5 bosór jo fisótti giyói, iínot mazé, iín sola mozin decóittattú buzí fara foittó. Ziínot mazé honó dimokresi ítarar uore no aiyé. Honókkan ain militariye zendila diyé, hé mozin gorí faijjé de, yar bar kule nái. Íba ki dimokresi óil né? Íba dimokresi óil né, militarir baáre zai no faro de óile, tóile íba ki, íba militarir dimokresi tuáñrare solaito diyé de. Decóittattú cis yían buzón accíl. Decóittaye ubar uore mojnun de uá, honnár uore, Aung San Gyanir uore mojnun de, Aung San Suu Kyir uore mojnun de decóitta. Toi híbar uore zettót mojnun, tóile híbar paátor, híbar uore mojnun óite, híbar paátor uore mojnun bana foré. Toi híbar uore mojnun ódde yían háçedde. Lekin híbaye ziyán dimokresi solaiyé, héçe maincólla kiccú no. Decóittalla ekkán kamiyabir foóñt híbaye loizai no fare. Foóñtot aní no fare. Giyói de 5 bosórot. Honó ekkán. Toi hé hísafor uore híbaye militari dimokresi soladde híyan koumore ítara dahái dito buliyóre, iín tuáñra ei dimokresi no mano, no mago. Yián militari dimokresi. Militari ziyán saá yían óde, fijottí giyói de 5 bosórot. Hítara zodi parti olar neta ókkole zodi dahái dito, tuáñra hórtal goródde eçé tuáñra, tuáñrar dimokresire soó. Zibá necenal dimokresi asé. Militari dimokresi no. Lekin NLD ye 5 bosór dimokresi zibá salaiyé, híba militari dimokresi. Cis yían decóittaye zane, lekin zane de híinor awaz cóñço fori giyói. Hodúne netazir uore asé, Híin doóñr fori giyói de kiyólla, ítara zaniyoré uldha gorédde. Cis yíanoré tará zaniyoré uldha gorédde, uñri bañdde. Étalla tarattú decóittar yó hoón accíl, decóittattú zanon ó accíl. Ibá military democracy, añárattú national democracy laadde. Guñça decóitta thiya héçe uore soli fari fán, military gín laadde no. Ehón zodi híbaré eri diyoré zodi hókumot gosái dilé yó military democracy solibó de. Military democracy r mazé press ulla buli óre honókkán faida giyói de 5 bosórot gorí no fare, anewala tó gorí faribó de yíanor biccác nái. Kiyá? Kanunor baáre zaito no de de military. Hétalla. Rehi baat. Dusára ekkán ódode tin oillar babote. Añárar Rohingya tin oilla ziín asé, iínor babote. Aiyédde 2-3 dinor mazé Amerika Oregonot hortal goríbo. Rohingya tin oilla daháibo, tin ol daháibo. Portland or mazé Rohingya ókkole tin ol daháibo. Tóile tin ol dahádde yíanor mazé tuáñr sendha aliya añáráttu kessú hoibár de nái. Lekin añár koumor nuksan gorór, guñça koumor nuksan ódde yíanor uore bekkúnottí hoibár asé. Kan goi hísab gorí sailé nuksan ódde óile hoibár asé. Yá ibá aññí gorí nuksan, ibá tuñí goró nuksan, aññí goillé añáre hoibó, uite goillé uitaré hoibó, endilla ódode. Tóile nuksan hoódde yían óibar asé. Rohingyalla tin ol beci nuksani buliyóre buzá za añár opinion or mazé. Kiyótti zodi tin ol zodi nuksan no laileyó, zodi se tin ol zaré support gorír, híba óiye de Aung San Suu Kyi r part ore support gorír de. E democracy, NLD, national democracy. Lekin híba nam héndilla de. Lekin íba óilde ki military democracy. Íba óilde ki, íbaye nam diyé de national democracy. Ubaye óre decór mazé kanun bók asé de íba military democracy. Tóile na military ye Rohingyare faida goijjé, na Aung San Suu Kyi r NLD ye Rohingyare faida goijjé, ítara keéngorí faida goríbo? Military ye nuksan goijjé de yó military r nuksan, NLD ye nuksan goijjé de yó military r nuksan. Kiyá? Ítarar kanun bókor uore ítara nuksan goijjé. Kiyé faida no goré. Ek hísabe sailé Rohingyatti silent tákon accíl. Rohingyatti ki tákon accíl? Rohingya beggúnotti no mati tákon accíl. Akérotte añára zai tará faiso, híkka eggúa fot loi faijjúm. Maincé hoóde añáráre fot no dibó, e solar mazé fot dibó niki? Tuáñra etodin nizam mari táikko, yá niki gussor barar loi to aiccé de hoito bo niki? To etodin nizam mari táikki de, híyan ókkan añáráre honíkiye hóraf guman goríbolla surot nái, honíkiye gom guman goríbolla surot nái. Kiyá? Nizam mari táikki de étalla. Dhor bana, nizam mari táke de ítaré loi dhor de. Falda de ítaré loi, oñl dahá de ítaré loi dhor de no. Bana nizam mari táke de ítaré loi dhor de. Falda de ítaré loi no. Mate de ítar awaz de failam. Nizam mari táke de ítar awaz buzí no fari de íte hoikká za de yían. Toi Rohingyatti hás gorí nizam mari tákon accíl. Uggúa buzonot, añár opinion mazé. Lekin oñl dahá de yían Rohingyalla bari nuksanor buliyóre endilla ekkán cis.